Terwispel ook, hè? Zeker. Ja. Ja. geboren. Allegear? Twa. Twa? Ja. De rest is ymport? Ymport, ja. Ja, ja. Nee, wêr't ik de band mei begûn bin, samen mei mei Riekele. Ja. Wy komme allebei út Terwispel wei en mei dyn, mei freonen binne we fierder gien. Ja, krekt. Ja. En wie it fuort dúdlik dat it in coverband wurde moast? De passy foar allegear deselde muzyk en dan nou, komt it gau goed. Ja. Bytsje jierren 70, rock and roll. Ja, absolút. Ja, Ja. hearlik. Ja. Dat draaist ek in protte of net? Zeker. Ja, hè? Allinnich mar. Ja, hè? Even, even de namme fan de band, lis even út. Ja, nou ja, de welbekende Cafés fan Brein, no? Presys, ja, ja, ja. Nee, it wie mear in projektnamme. We, we tochten, nou, we fertalen in bytsje, bytsje om yn it Ingelsk, in bytsje yn it Frysk en sa wat. En toen tochten we, nou, dat feroarje we letter noch wol. Mar ja, eigentlik is it wol in frij orizjinele namme om it sa mar te sizzen. Bliuwt wol hingjen. Bliuwt wol hingjen. En ast googlest, dan, ja, dan is der mar ien Spalding Bridge Band en dat binne wy. Ja, top man. Ja, en sa eare jim Jolke ek noch in bytsje. Ja, yn prinsipe wol, ja.